Rama tadi. Ulun datang kamari ada nang handak ditakunakan. Ya, napa nang handak ditakunakan? Nah, inya gin kada tahu jua. Situ ja apa kada tahu sebenarnya. Napa nang handak ditakunakan berarti non-normalan ngarannya ini. Kada tahu jua lah. Kada pang kada tahu. Bahasa urang anu subarang laut tuh meneketehe. Nah, imbahnya pang ditakunakan, ulun ini coba pang parisakan napa jua nang patut nih usaha, ya kan, supaya artinya kaya urang jua. Artinya ibaratnya apa, panghidupan tu kaya urang jua. Oh, sakalinya hidin malihat nang itu. Lo baucap ai, ikam jar biar bahimat bausaha, kada pacangan sugih selamanya. Mon, ayo mampunis badahulu, ini barang normal nih. Imbahnya pang, kaitu kah? Inggih, sudah kaitu, sudah ketentuan. Mundur eh. Mudahan putus asa sudah. Dan maju pulang nang saikungnya. Ulun pang kaya mana parisakan? Oh, bisa bagijim pulang. Kaya urang mahjub. Hah? Situ rajaki naik manihang. Oh, iya. Mulinya. Nah, rajaki naik manihang. Oma pian nang disambat biar bahimat kada pacangan sugih tadi, napa bulik ka rumah lamah limbai. Lamah limbai. Handak patah samangat sudah. Lalu pian tah, ujar nang bini, napa abahmu? Nah, kada. Wajah. Nah, bahasa kitanya, napa abahmu? Pina lamah limbai nih. Napa tadi nang ditakunakan tadi hasilnya? Napa jua jadi himat bausaha. Saya takunakan jangan masuk sugih jua. Oh, iya. Oh, iya. Balum apa? Lanjut sudah marimba-rimba. Main. Ujar nang bini, amun utak panas, dinginakan dahulu. Banyak paham banar nang di luar tuh. Nah, itu suruh-suruh nyaring tuh baru makan. Nah, ayo, pintar. Jadi ujar nang bini, meneh maanui. Masa abahmu kaitu? Mun manurut ulun, artinya ulun suah mandangar itu sudah ada, wa ma min dabbatin illa 'alallah. Allah sudah manjamin rezeki, cuma kita abahmu ai baikhtiar. Hah? Basyariat kita. Ujar nang bini, mun kaitu, anu, yang ai asal lega hati sudah. Oh, iya. Kan? Nang bini paham jua. Tuh. Ada nang ini bilang, siapa kira nang siang ke situ, ah, ulun kayaknya, oh, menambah masalah banar. Nah, tapi nang bini ini bagus. Bagus. Urang sekolah sintren jua. Nah, mbah. Sintren, nah, sintren. Bah, urang nang hanya belajar baucap sintren nih. Ah, iya. Nah, mbah, kada gampang. Imbahnya pang, oh, ujar nang bini, kaya mana nih caranya mamu? Ujar nang bini, ada ai. Tu paninggalan abah ada di sana, anu, balukar, tanah balukar, yaitu di Gagunung sana, kurang lebih 2 hektar luasnya. Coba kita sudah madam aja sudah ke sana. Baangkut tilam, baangkut panci, rinci, pulakan ke sana. Antian ditanami, pak, imbah dibuka, dibersihi, tanami jagung. Di halaman jagung tanami pulang kacang tempe. Ah, keledai. Kedelai. Salah. Ini yang hakam tiga. Di sisinya pulang ditanami pulang kacang nang napa ngaran sayur kita? Kacang panjang. Panjang sayur. Nah, di paling bawah pulang ditanami pulang kacang. Kacang kulit. Waluh. Waluh. Kacang cabut kita. Kacang cabut. Kacang cabut kalau mun kacang tanah kada ulihi tanah wara. Kacang cabut. Kacang cabut ya. Bujur, bujur, bujur. Hah? Oh, sakalinya pian tuh panennya barintit imbah jagung lanjut lagi. Akhirnya napa? Selesai nang ada itu panen kawa nukar mobil Innova. Honda iya, Innova. Wih, mandam ai nang kawan tadi. Eh, nang sugih tadi ya lah. Kada nang kisah rejeki ni manihang tadi. Mandam melihat kawan. Ah, sukses ya kawan. Kawan nukar kijang Innova, aku ja kemana ka sana ka sini ja menggunakan dengkol aja. Tahu, aku jua dengkol nah. Nah, dituhut maksudnya. Nah, ujuk, ujuk kan ada segini kencang ada. Kenapa? Nang ini merasa rezeki naik mainnya berusaha ada. Makan, minum, guring, bangun, bahira. Oh, sakalinya baya diitihi kawan nang sukses tadi, dasar rezekinya naik mani. Maninya kenapa nang naik? Anak-anai di pihak. Anai-anai. Nah, jadi jangan terpesona dengan pendapat orang paranormal. Jelas ya? Jelas, jelas. Nah, bini yakin sudah. Allah jamin rezekinya. Nah, ini nih. Itu salah satu artinya sampai jangan putus asa. Baik. Nah, batangisan sudah. Nah, iya, benar. Balum kisahnya lagi sudah batangisan nih. Ayo sedikit barang lagi nah. Oleh karena itu, nah, bagus Bismillahirrahmanirrahim ini diamalakan, dibaca. Ujar Nabi, urang nang mangamalkan Bismillahirrahmanirrahim ada pang sambungannya sikit. Kada nang itu aja tuh ada. Napa sambungannya? La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Ini sudah dicantumkan oleh seorang wali Qutbul Anfas. Siapa? Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas, ya kan? Itu ada di ratib beliau itu, Ratib Al-Attas. Bacaannya Bismillahirrahmanirrahim, la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Dibaca 10 kali. Pabila mambacanya, nah, di sini Rasulullah maanjurakan, hina yusbihu, tuntung sembahyang subuh. Jangan urang nang tuntung, sorang hanyar mangusut tahi mata. Ini kitanya sudah sembahyang subuh. Pender dunia kah balum lagi, batuntung bawayui badoa sudah baca Bismillahirrahmanirrahim, la haula wala quwata illa billahil azim. 10 kali ulang, jangan dibuat 10-nya. Kali 10 ya, Jung. Ya, Bismillahirrahmanirrahim 10 kali. Wah, itu berdiri lagi. Oh, itu ngarannya paham. Tapi kada ngerti. Paham, kada ngerti. Paham, kada ngerti. Nah, ini kali diurusnya. Tahulah contoh paham nang kada ngerti. Ada kayak Nah, ulun manakan contohnya. Jadi nang bagus tuh paham tambah mengerti. Ini paham tapi kada ngerti. Contohnya kayak ini. Nah, supaya paham nih dan mengerti. Nang laki ini subuh tulak kayak maulur sepeda. Nah, sepeda motor kah, sepeda tinjak kah, asal aja. Tulak ke pasar subuh. Nukar pian tuh pisang manurun nang mangkal. Atau nukar pisang nang masuk ini tak? Talas nang mangkal. Itu makanannya lagi halus, tidak gelupuk. Lalu batali. Batali, lalu dibawa ke rumah. Sampai ke rumah, ujar nang bini, anu, yang, oh, yang kasabatannya. Iya, iya, iya. Yang karya mas kan? Yang, yang, yang. Yang, ya lah. Anu, yang ujar nang bini. Handak diapai pisang tuh? Ujar nang laki, mun aku ni karindangan banar sudah anu gogodoh, tapi nang disanga batilanjang. Ujar nang bini, inggih, inggih, jar nang bini. Nang bini paham, tapi kada mangarti. Ambil ai pisang, bawa ka padok, dikuyak, buat dalam jirer halus. Imbahnya pang maidupi kompor. Andaki basa kita rinjing, bamamacul baju. Bamamacul leh. Batilanjang punit, punit manyanga. Ujar nang laki, pajahi gin kada jadi, gogodoh. Nah, itu ngarannya salah paham. Paham tapi kada ngerti. Nah, maksud laki tadi, anu gegodoh, mas, apa tadi? Gogodoh batilanjang. Nah, gegodoh batilanjang itu kada makai tepung, gitu. Nah, itu. Nah, ini kada ngerti, kada mau. Wah, pastilah batilanjang jar nang laki, kini bahaya. Nah, itu ngarannya paham kada ngerti. Nah, jelas ya lah. Jelas, benar, nah, ya, jelas, itu. Jelas. Jadi nang bagusnya paham lawan mangerti. Gitu. Ini kan udah ujar nang laki aku nih, jar, darah putih rasa naik ke kepala aja. Nukar bodrek, ya, kada paham. Kada paham. Kada ngerti, kada ngerti. Ya Allah. Itu berikannya. Ayo, Madan. Kada paham. Nah. Madan. Kamu trek, Madan. Nah, ya, sudah. Ngalih jua nang banda lapar di luar.